Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, sekarang kita berada di base campnya Cargo Team. Ndak kargo doh. Karak goreng. Kopi. Jadi, kalau Anjiang pai-pai. Anjiang pai nyirik ni. Ndak ado doh, sanak. Anjiang bukan bairik, anjiang ciek ko nyo. Pai sanak, tapi main ni. Jadi, sanak, ko lah. Alah, bansaik. Kira bansaik. Cari ya, mandakul. Mari lah bansaik bana, sanak, ini dek gara corona. Punca dia bana. Jadi, sanak, kalau sanak dulu caliak kargo ado sambilan atau 10, Sarap. atau 11 ikua. Sarap. Aduh. Nah, wah, tingga sikua lai nyo samuik lo nah batu bata. Jadi, sanak, Pak Rizko mungkin sebagian lah banyak yang tahu. Pak Rizko lah lamo bana buru. Dulu pernah kejadian ado oto ta-crash di mana, Pak Riz? Paru. Di Paru. Ah, tu oto yang di muko tadi, sanak, sampai kini. Hah? Tu bangkainyo. Tapi kecek Pak Riz dalam tahun ko ka jalan oto ko liak. Eh, dalam bulan ko, Pak Riz? Ya, awak oto baru cek lai. Ya. Bali oto baru, Pak Riz? Eh, iyolah. Iya. Banyak tu. Tapi anjiang sudah bajua. Anjiang sudah bajua. Jadi anjiangnyo kebetulan kito tibo, anjiang sadang bairik. Ah, tu kandang banyak, sanak. Berarti anjiangnyo ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuh, lapan. Tujuh, lapan, sambilan. Sambilan jo yang lalok tu. Sambilan sado. Malu. Apo ado lai, Pak Riz? Bigel, bigel. Mati. Bigel mati. Yang pertamo tu cici di jalan. Di kamera Meli apo mah tarang. Kamera tarang tu, kepala urang basorot. Ndak tu, mantul. Kayak handycam. Jadi sanak, Pak Rizko kesehariannyo manggaleh gorengan di Simpang Surya. Di Pasar Raya. Di Pasar Raya, Simpang Surya, Solok. Oh, kalau manggaleh gorengan tu lah barapo lamo, Pak Riz? Kalau manggaleh gorengan, Pak Riz? Manggaleh gorengan? Nah, manggaleh gorengan. Ni, ni. Anggaran 24 tahun. 24 tahun? Lah 24, ya. Rian. 24 tahun, Pak Riz? Iya. Woi. Ya, bunda-bunda aja. Jadi, sanak, gorengan, aneka gorengan, Pak Riz? Ya. Aneka gorengan ko, sanak, tampek bakumpuanyo Porbi. Kalau sanak mancaliak live-live Porbi awak, Anto Puso di Facebook, itu banyak di tampek Pak Rizko sanak. Iyo, ado dulu Meli di, lah manggaleh goreng lo dulu. Ah, manggaleh goreng lo uni ko, cek. Iyo, cek. Ah, tu di tampek Pak Riz. Itulah 24 tahun ya, Pak Riz, ya? Iyolah. Baburu, lah lamo, Pak Riz? Baburu lah mungkin anggaran-anggaran 26 lah. 26 tahun, ya. Berarti dulu Pak Riz baburu pado Anto Lai, ya? Pado Anto Lai, ya? Ndak, ndak. Ndak, Pak Riz. Awak 84, Pak Riz. 84 Daris masih melelo salemo tu nah. Ciri. Eh, 84, Wak. Awak kalahiran 84. Nah, berarti Puso SD nah, awak 36. Ya. Kalau etong, Pak Riz, kalau 26 tahun lah baburu, berarti ya SD, Wak. Pak, jangan masuk sana lagi, Kak. Apa bilang anaknya tu? Jangan masuk sana lagi, Pak. Nanti ditonton. Nanti ditonton. Jadi, sanak, anak Daris ko ado batigo. Kami emang acok kamari, sanak, kesehariannyo emang acok di siko main. Untuk nan pertamo si, nan si bunsu si Indi, nan kaduo tadi nan anak cewek nan yang manyuruak di dalam lemari. Ah, nan katigo si Bayu, anak laki-laki satu-satunyo, ado di Jambi kini, Pak Riz. Ya, Pak Jerman. Pak siapa, Pak Riz? Jerman. Pak Jerman. Untuk pengobat rindunya, salam lah, Pak. Untuk pengobat rindu. Hah? 77 ah. Bu, untuk pengobat rindu anak ibu, apa ada salam-salam ndak, Bu? Ada pasan-pasan ndak? Iyo, ndak ada, ndak ada. Kok love you, Bayu. Oh, ndak ada dah. Pulang bawa bini, ya. Ah, tu ah, Bayu. Apa, Bu? Pulang bawa bini. Ah. Baralek walai, ya. Ah, baralek gadang, Pak, Bu. Prank iyolah. Ya. Orang, Cek. Bawain lah, tolong, Cek. Dia pergi. Jadi, sanak, kalau Pak Ris baburu lah cukup lamo lah, 26 tahun. 26 tahun tu berarti awak umur 10 tahun baru lah. Cubo awak kini lah 36, Pak Ris. Iya. Tadinyo kito ka marilis anjiang Pak Ris ciek-ciek. Cuman, ini ka apo tadi, ka Tanah Merah, kami lai sabuik urang tadi. Kama ado ajo pi tampek kargo ajo. Eh, anjiang baru lewat siko si apo mambawa si. Lai ndak lamo lai, Pak Ris. Lai ndak lamo lai. Mambawa. Mano anjiang sakali tu? Ndak lamo tu dah. Jadi, kito tunggu anjiang Pak Ris pulang dulu, anjiangnyo ado nan mantap ciek. Beko. Beko abang se lah, ado nan paling mantap, ambiak video yo. Alang murai. Nah. Anjiang legend tu sanak. Masuk ke sini. Sini mau masuk ya. Eh, cobalah lihat, ada masuk ke sini, eh. Ada kolam renang. Ibu, ada kolam renang di belakang. Jadi ado anjiang legend di Pak Ris ko ciek sanak. Anjiangnyo balang murai, gagah bana ko. Sabuku takana pesen. Sabuku. Ha, beko kito caliak sanak. Emang karak-karak kan karak goreng? Karak goreng. Oh, karak. Salah dah. Yo bararakaleh karak, yo kanai aia, liok. Liok. Yo bararakaleh karak, yo kanai aia, liok. Liok. Lai takana dek kawan-kawan dunsanak sadonyo, iko nan dukun, wakatu alek di Jajak Nabi. Jajak Nabi, ado nan pakai topi apo? Topi dukun. Topi dukun lah, ko nan dukunnyo. Ah, nan jadi urang Teluk Kuantan ciek di buruan apo, iko nyo sanak. Jadi ndak ado doh ketahuan di siko. Awak dari Teluk Kuantan ciek baru tibo, ciek buruan Solok hari tu. Buruan hari Rabu saolah weh. Iya, nyo keceknyo dari Teluk Kuantan nyo kan. Kalau Pak Neh dari Pekanbaru. Pekanbaru. Ah, anjiang se nan baleko lo. Jonda lo pe buru. Kito cek taranak Daris. Ah, kambiang tu ngaja, aku bisa ngaja kambiang, wah. Halo, ko. Masuk sado le dah. Ah, jadi itu nyo sanak. Ah, taranak Daris ado tigo nan ado di kandang koko. Jadi nan partamo tu balang murai. Balang itam. Balang kala ndak lo doh, balang murai mah. Balang murai samo balang merah duo. Balang murai tu dari awak yo, dari dulu tu deh. Iya, puso main market lo. Ya, ya, travel puso dulu tu ya. Iya, puso dulu. Jadi ado sambilan sado ya, kan? Sambilan. Sambilan ikua sado ya. Sambilan. Ah. Sanak, itu lo kehebatannyo Pak Ris ko. Kambiang tu, se kalau nyo aja baburu, amuah ngajak ciliang nah. Ah, itu lo kehebatannyo. Ado lai. Oke, sanak sadonyo, kebetulan taranak Daris ko siap diri dek Randy. Kito cari ciek-ciek. Amuah mah, tampek lah. Ya. Aman. Anam, tujuah, lapan sudah, Pak, sambilan jo nan lapeh, ha. Tunggu dulu. Aduh, cukup, Pak. Dah dua. Anjiang. Mancing ko bara lamo dek Paris ko? Yang ma ko? Yang apo ko lalu yang paling agak apo ko? Yang paling gagah. Yang jahek ko. Iya. 4 tahun lah. 4 tahun. Nan paling lamo, Pak Des? Wah. Sia namo ko, Pak Des? Ko? Ah, ini ko bara lamo? 9 tahun. Oh, iyo lah lamo yo. Nah, niko 4 tahun. Ma lai nan lamo-lamo? Ah, tu, tu, ah, benang merah tu, ah. Iyo. Ya. Tu bara tahun, Pak Des? Enam lah. Iko Pak Des bali langsuang di Jawa, apo dulu? Ado yang di Jawa langsuang. Ado yang siso dari tsunami. Siso tsunami. Jadi, sanak, anjiang Pak Ris ko ado yang anjiang nan lah rusak di peloknyo ado ko, sanak. Ndak, Pak Ris? Iyo, batua. Ado anjiang nan lah rusak, pacakak, sagalo macam. Tunggu lu, jan masuak lu. Pacakak, alau rabi, panggigik urang bagai ado. Ah, elok dek Pak Ris ko. Nan ma nyo, Ris? Ah, ko nyo. Ah, ko nyo, ah. Jari mak kolen putuih dek nyo, yo. Ah, ko lah pernah mamutuih jari urang ko, sanak. Uwo. Ah, jari uwo mak kolen lah pernah putuih dek anjiang ko, sangaik bagak. Ah, jinak dek Daris. Harimau se diantaan kamari jinak dek nyo ko. Ah, balinyo lai takana Daris lai ko. Harago-haragonyo dulu. Takana bana dah, Ndak takana lai dah. Takana je kuah, kuah. Apa yang takana? Si Jerry ya, Jerry bara tu? Jadi 1.500. 1.500. Enak. Hah? Si Bol. Mana yang si Bol ni? Itu yang coklat tu. Oh, yang ras ni. Ko baru, Pak Ris? Bara bali, Pak Ris? Tak ado bali, minta kawan. Minta kawan, eh? Mak Peng yang bagi, ah. Oh, Mak Peng. Anak anjiang Mak Peng dulu ko, ndak? Ndak, emang anjiang paket, ya. Emang anjiang Jawa, ya, ko? Manganya. Ulah, ulah. Kalua, kalua liak. Kalua liak. Kalua liak. Lucu. Mangamuak, eh, ndak lucu mah, kalua liak. Kalua liak, kalua liak, deh. Oh, mangamuak, ya. Kalua liak, deh. Payah, Mas, kan? Biar, biar, biar. Masuk, masuk, masuk. Woi, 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 woi. Biar, biar. Sanak nan caliak anjiang bagak dak? Ha, bakabekan talinyo ka dalam. Ma, tu bae lo. Ah, tu ah. Tadanganyo mangaum sanak, aku nan harimau tu. Ah, kali ko manyambaik 4-0 main ko, Mak. Hoi, hoi. Ha. Nik. Oh, tu lah misal, Pak Des? Kalau itu dibuka sama apa ya lari gitu? Ka Gurun Mutiara. Ka Gurun Mutiara lari. Ini si Cangok. Cangok namanya nih. Dia Cangok. Ah, danga sanak. Ah. Lai danga sanak. Ko nan harimau Solok dek urang tu. Kalau kurang jaleh sanak, wak gi lampu. Ha, konyo. Harimau. Biar. Biar, biar. Bang, sorotilah kami. Pak, mana mainan kami? Kami lah tabah lip kami mah. Jadi, sanak, Pak Aris ko aslinyo bukan urang Solok, sanak. Ah, untuak sanak tahu, untuak sanak tahu. Ndak mau buka rasio, Pak. Pak Aris ko aslinyo bukan urang Solok. Kama? Ujung Berung. Ujung Berung. Ah. Jadi, sanak, asli Pak Ris ko dulu, apaknyo marantau. Apak apo kakek, Daris? Apak. Ah, apak Pak Ris ko marantau kamari ka Solok. Dan baso Solok Pak Ris ko memang lah lancar jo, sababnyo lahia di siko. Apak make. Iya. Apak make. Ah, jadi sanak, Pak Ris ko aslinyo urang Ujung Berung. Ujung Berung. Mang Onel, ah, Mang Onel di Ujung Berung. Ah, ini mungkin saudaranya ada yang kenal nggak Ujung Berung ni? Hai, Mang Onel. Ini asli urang Ujung Berung ni. Bandung. Cuman ndak takana dek Pak Ris, ndak tahu dek, ndak takana dek. Dek apak sih wakatu tu ndak lah lupo ceknyo kan. Pada tahun kamari, marantau zaman-zaman RCA dulu. Zaman urang Korea atau Taiwan. Cuman pernah dari ka, apo, ka Ujung Berung? Lah. Lah pernah. Ka Solo, Ujung Berung lah. Cuman ndak takana lah dah tampeknyo. Berarti sanak-sanak dari jo Pinus nah. Di Ujung Berung tu Pinus banyak. Tanah gersang dulu itu. Iya. Am, oke. Cubo ulang ngarengeh siapa? Berilah. Oh. Jer, Jer. Ndak mau dia lagi. Oh, mau. Jadi, sanak, si Jerry itu bukannyo jahek, tapi emangnyo pernah tapanjuik dulu, sanak. Pernah tapaso. Kini nyo ndak bisa dipaso saketek lah. Mangaluang kerengkeng sajo harus hati-hati. Sabab awak pi buru acok jo Pak Ris ko dulu, sanak. Tigo tu pernah nah kami mambuah sadonyo. Iya. Buru cerobong lagi takana. Buru kayu tanam? Kayu tanam. Kayu tanam. Oh, pernah digigit dari Bang Wahyu. Buru bungui tu. Iya. Ah, ndak pai buru tu ndak. Jadi, sanak, mungkin itu sajo. Pak Ris, ado salam-salam ndak, Pak Ris? Salam kompak, Porbi. Kok, ka urang Ujung Berung gai, kirim salam. Eh, ndak dah. Takana kampuang iko. Iya. Pak sanang siko-siko salah. Jan sok-sok urang Solok lah dari sini lah. Urang Bandung. Coki lah tabuka. Urang Bandung, Pak Ris kiro malah. Salam Porbi. Salam Porbi. Salam lah ka anak dari selo. Oh, anak bujang. Anak bujang dari. Anak bujang mudah-mudahan sehat. Sehat selalu. Sehat selalu. Dan pulang jangan lupa bawa. Bawa bini. Pasti kakak-kakak si Bayu. Ah, itulah. Oke, ada salam-salam ndak? Salam-salam. Hah? Sama siapa salam? Ya, sama siapa ke kirim salam? Ada ke salam-salam ndak untuk Amak Bayu ke ada ndak? Sama Bayu salam ya. Ah, apa ke bilang ke Bayu? Pulang. Ya, ke sini lah. Nah. Ah, pulang. Pulang jangan lupa bawa bini. Jangan pulang sendiri. Jangan pulang sendiri. Ah. Jangan bawa virus. Jangan bawa virus. Meleset kena. Adik Bayu meleset. Oke, sanak, mungkin itu sajo untuk Gerebek Kandang tim Kargo. Karak goreng. Jadi, kalau ado kato-kato awak nan manyingguang-nyingguang mungkin dalam video ko, emang awak garah awak lapeh-lapeh sajo samo Pak Ris, sanak. Sebab kami lah umpamo mangaku induak siko. Kalau kami ndak ado samba, kami pi makan ka siko. Model itulah kiro-kiro. Nah, Pak Ris? Yo, tu. Ah, tu memang asli tu, sanak. Kalau ndak ado samba di rumah, pi makan kamari, sanak. Sabanta lai kami karaoke lai. Sabanta lai kami ka karaoke lai di tampek Pak Ris. Makan je lo. Yolah, makan. Tapi ibu mambuek gulai cubi jo ikan tadi. Oke, sanak, kita sudahi sajo dengan wabillahi taufik wal hidayah. Apa nak, apa ini? Subscribe. Ah, Indi lah yang bilang. Jangan lupa subscribe. Ah, jadi, request dari anak Daris nan paling bungsu. Jangan lupa subscribe channelnya Anto Puso, like, share, dan jangan lupa tinggalkan komen di komentar di bawah. Oke, sip. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jadi sanak, oke, menurut cerito tadi, kalau awak kamari ko memang, kalau tampek Pak Ris ko memang model tu, kalau dak ado samba rumah kami pi makan kamari. Nah, model tu lah kami jo Pak Ris ko. Jadi, garah-garah tadi jan masuakan ati awak, muncuang agak bacirik saketek kalau ka Pak Ris nyo ka nan lain. Jadi kebetulan samba kini ko samba gulai pucuak ubi sanak. Mantap bana, pakai kapalo ikan pulo. Makan ciek dulu sanak. Makan, makan.